Na, kuv tus txiv raws npua teb os. Tsam no yog leej twg tsis tsuag tsuag ces yog lawv tuaj muab thauj mus lawv yuav mus lawm ces tsis pom nag na. Peb tug txiv dev. Tus no yog tus loj. Tus no, tus txiv dev tsis tau raws ntau heev tab sis tus dev no zoo nkauj ib qho. Yog leej twg yog cov neeg raws kam npua teb mas yeej paub na. Tus txiv dev no noog lus heev no, yog tias yus caij tsheb mas yeej dhia raws yus thiab. Caij tsheb yog nws yeej yuav los caij tsheb xwb os. Saib yog leej twg nyiam no nug tau na, ib ntus no kuv los kuv tsis muaj nyiaj siv thiab kuv tsis xav mus tab sis mas kuv tsis tshuav ib qho nyiaj siv li lawm. Tus no mas yog kuv tus txiv dev muaj ntsis txheeb, zoo nkauj kawg nkaus li no. Qhov ncauj los loj, taub hau loj, tes taw kuj loj na. Dev raws npua teb ces zoo nkauj tag los li no xwb na. Thaij lub pob tw rau nej xyuas. Ces dev raws npua teb ces zoo nkauj li no xwb. Yog leej twg yeej ib txwm raws kam npua teb ces tsis tas hais los nej yeej paub zoo li na. Ho tshuav ob tug raws kauv thiab raws ub raws no. Faj faj xwm xwm. Tus no xwb no, tus no raws kauv zoo tag nrho li na. Tus dub dub no, tus no mas dev raws kauv, raws kauv raws sai zoo kawg thiab. Yog dev mas tsis lam tom cuam ib zaug na, sib ncaig pab zoo. Tus nyuam me no, tus no tus raws kauv heev. Thaum ub raws npua thiab tab sis npua muab tom qhov ncauj los tag lawm, tsis nyiam ib zaug no raws tab sis tshuav tiv zoo. Tus no mas tsis tau sim tiv, cov dev tiv tsis tau cab nws mus tua ib tug tiv tus noj kawg li na. Tab sis mas tus dev no kuv nyuam qhuav yuav los tsis ntev ntawd xwb mas ib ntus no kuv kuj so tsis plob lawm. Ces kuv kuj tshuav ntsis hauj lwm thiab ces kuv so tsis mus plob lawm na. Lub caij no mas nim no tseem ntxov, hnub no yog 5 hlis, 5 hlis ntau mas yog tias tab tom muaj muaj dib noj. Yog leej twg thaj chaw twg tab tom zoo yos nqaij mas tab tom yuav txog caij mus yos nqaij na. Saib na, tus no mas zoo nkauj tiag tiag li na. Dev zoo nkauj li no muaj tsawg na. Tus dev no nyaum heev os, yog kuv thiaj kov tau no xwb, yog nej leej twg tuaj sab nraud mas kov tsis tau kuv tus txiv dev no ib zaug li no. Tom neeg, tsuas tab yog kuv mas neeg ncas heev. Tus dev no hwm tus tswv heev li tab sis mas lwm tus kov tsis tau, nyuj yuav tom yuav tom. Kaum niag dawb paug xwb na, dev mos xwb na. Ok.